Akashvani Imphal Chitrabhanu Chitrabhanu na pau pazari ahanbada maru eba pau Mukhyamantri Nongthombam Birena Hairi Manipuri Manung Hanjina Leba Maphamsingda Mahai Masigi Lamda Chakot Hananaba Amadi Anobo Khudongchaba Kaya Pinabagi Damakta Sarkarna Honari Reserve Forest Sing Survey Tonganaba Sarkarna Lokiba Warip Adu Kanagumba Myoy Natraga Furup Amatagi Mayokta Chataba Thong Nate Pumnamaki Yaifana Bani Haina Forest Mantri Tongam Biswajina Fundokre Manipur dengue laina na nabagi chang hengalakli hauki bapung kumarida dengue gi anoba case kunmapan thengnaki Med Department Hari Manipur gi Tamenglong Senapati amadi Ukhrul Jilla da ngasi akha arau yauna akan manong chugani amasung varaki thabak hairiba miosinda piba visa chehida koti lising kundagi lising marfudra da hengananaba Germany na warep lawre Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram Amadi Manipur Minorities and Other Backward Classes Minority Development Society ki Sentang Makhada Ukhrul Jilla da Saba Petrogi College ki Nupi ki Hostel Saba loislekle hairi Mukhyamantri Nongthombam Biren Singna social media da thagat pawarol amada hai Ukhrul District Headquarters leba Petrogi College ki Working Women Hostel Saba loislekle masigi mathakta hariba college asigi science block amadi anoba nupi ki hostel saba ki thabak lepna chathari Mang hai na singi mai masingi lamda chakot hanaba amadi anoba khudong chaba kaya pinabagi damak Manipur sarkana leptana honari raja asigi manung hanchina leba mafam singi miyamda khudong chaba kaya fangananaba thazaba piri hainasu Mukhyamantri na makhatari Forest amadi Environment and Climate Change Mantri Tongam Biswajin Hairi Imphal West ki Haibong Chingbu Reserve Forest ki manung Chanba yauna tampaki tongan tongan ba mafam sing teleri ba ching macha sing survey tongna ba lengak na warep lokhi ba asi kanagumba myoy natraga frup amate ga mayokta chathaba thong nate ekhoi pumna maki yaifana na bani wafam asing asi Director of Environment and Climate Change ki Adaptation Program gi makha da paikhat pa Conservation of Uninthogi saruk amu oina Thongju Vidhan Sabha Kendra gi manung chana leiba koirok da pangthok pa thorom amada mantri na phongdokhibani Mahang hai Manipur gi state tree oribo ningtho yokhat pagalone na akoibi khalngak na thamnamba gi pandam da thorum asi pangthokpani Amorom da heibong ching yaung na tampaki mafam kya da leriba ching masa sing hauriba upambi sing nomo nomagi mayeng tarakpa masin na akoibi gi khalda akaiba pirakpa kaya asi yenglaga ekhoi pumnamaki tungi punsi ki damakta lengak na heibong ching yaung na ching masa sing asida miyeng changba horakpani Thorum atu da saru yakiba Director of Environment and Climate Change ki Director Dr. Torumbam Brijakumar hai unintho pambi thabigi thorum asi Vidhan Sabha Kendra singi MLA Shinga kusam neraga paikhatpani Loina na upambi sing asigi chada mafura romdi hinghanna bahonagani mangna hai malim pumbugi oina aing asagi nongju nusagi khal kairakpa asina maram oiraga Manipur dasu aing asagi chauna ohungba lakpa asi mayok nana ba lokolakpa thorangi manungchana unintho thabigi thabak asi paikhalakpani Landam asigi hongdagliba aing asaga chana ba u makhal asi thabana ekhoigi akoibigi fivam fagadan batanatana ngashigi mirol asina raisa asigi straight ti oriba uningthobu uba phangdriba asi thorang asina uba phangalagani Manipur da dengue gi laina nabagi chang hengelakli haukiba pung kumari da dengue gi anoba case kumapan thengnaki hauji phawa da raisa sta dengue gi case punna lisingama chani panyang khaitere yore hairi hauji phawa da punna miyoi manga lekhidre ngasi Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences Genuine Sporum Park Viral Research and Diagnostic Laboratory degi thadorpa dengue gi report matung inna punna Mio Yankai Humdoi test obagi manungda mio kunganithoi positive oikibani aduga Regional Institute of Medical Sciences RIMS tangasi punna mio kuntaret test obagi manungda mio taret positive oikibani hojik phabada Imphal West Jilla da dengue case lisingma chahum tara Imphal East da chahum humbuda taru Bisnupur da yankai taret Thobal da nipumapal Kakching da kuntaru Kangpokpi da tara leiri Global Iodine Deficiency Disorder Prevention Degi Thorum District Health Society Imphal West Sindelangasi Manipur Press Club ta pangthokre thorum adu da Imphal West ki CMO Dr. L. Joy Kumar yauna zila sigi haksel ga mari lenana ba official kaya sar yakhi pawgi marak thana atemba break ama NABH Phanglaba AOI Babina Specialty Hospital asida Medical Surgical Radiation Oncology Nuclear Medicine laying bagi khudong chaba vizari state asida ahanba oina
thyroid cancer gi iodine therapy haubaga loinana cancer khangdoknaba PET CT scan leiraba hospital ni CMHT PMJY card paiba amasung government employee singisu layingbada khudongchaba pizari doctor singna tumor board phamduna anaba singi layingda chawna mating pangli akupa marol gi damak AOI Babina Specialty Hospital Sajiva Jail Road Khabaisoi Imphal East Tanabiu tabiriba pawasi Akasvani Imphal digini Manipur gi Tamenglong Sanapati amasung Ukhrul Zilla dangasi akhak yauna akanba nong chugani India Meteorological Department Imphal Center na thokpa aing asagi report ki matung ina hairiba zilla sing asigi tongan ba mafam singda ngasi nong chugani aduga Kangpokpi Imphal West Imphal East Churachandpur amadi Frezol Zilla da maya Arab kan nong chugani loinana Tamenglong Sanapati Kangpokpi Imphal West Imphal East Ukhrul Kamjong Tenopol amadi Chandel dana lagliba numinini asida maya Arab kan nong chugani Hari Amorom da samudra dagi akan ba nonglay nusit danana kangfal lamda changsilakpa loire Orisia gi Kandrapara Badra amasung Baleshwar da nonglay nusit kaluna na akan ba nong chukhi nonglay nusit danana kangfal loksilakpa aduda achobo u kaya marupukna tuhanki electric kuti kaya teki amadi loko doriba law kaya mang takle ngasi Bhubaneswar da Mukhyamantri Mohan Charan Mazina nonglay nusit asina ohelakli ba phibam yengsinkre amajung marilena ba district administration singda amang ata sing adugi hisab tongnana ba khangankre Manipur Sarkar na Raja Sida Hidak Managi Polam Singh Athingba Thamkiba Asita Ramna Oi Haina Coalition Against Drug and Alcoholism Kadana Phongdorakle Loop Asina Thokpa Cherol Amada Hai Tha Sigi Tarani Panda Manipur Sarkar gi Chief Secretary na Thokpa Hukum Amagi Matung Ina Manipur da Hidak Managi Polam Singh Semba Paiduna Thamba Yenthokpa Amadi Yombada Athingba Thamkiba Asi Afaba Khongtang Amani Haksel Amadi Yaifa Yumbal Mantralogi Global Adult Tobacco Survey Lisingani Tara ki Matung Ina Varaki Oina Hidak Mana Kwaidigi Sinaba Raisa Singi Manungda Manipuna Ahum Suba Mapamda Leiri Report Asida Manipuri Apunba Missingi Chada Yankai Manga Dasmik Amadi Hidak Mana Sijinai Hairi Russia gi Kazan da Pangthoki Batara Trusuba BRICS Mipamda Pradhan Mantri Narendra Modi amasung China gi Rashtrapati Jinping anina leba anigi LOC da makhata na ungkana ba thonda ba yanachi ama inaki ba adu Communist Party of India Manipur State Council gi maikere gi thagat pa phongdorakle All Manipur Nupi Maruf Khurai Area Committee gi tera Trusuba Mipam amangasi Khurai de leba CPI gi office ta pangthokre Mipam atuda warep kaya loki warep sing adugi manungda Manipur hoji tholiba wathok asi atuba matamda loshinbina ba sarkar da takshin ba yauri Manipur State Power Distribution Company Limited MSPDCL gi official singna raja asigi tongan ba mafam singda maihura laga thalamba consumer mapan fagakre MSPDCL na thokpa cherol aman hai fagalaba sing adugi manungda Bisnupur division dagi mari Churachandpur dagi ama IED3 dagi ama amasung Kongpopi division dagi ahum yauri magi khasna thidana consumer taruksu disconnect tokre hari makhata na drive asi chathaki gani hari Akasvani Imphal gi isai mek iba ekendra tensubagi isai lari nungsisetna unasu lengleda Rajkumar Mahabir Sana Amadi Taru BC Zalisingani Kumari gi mana pirakle Progressive Writers Association Manipur Sinduna Imphal gi Manipur Press Kapta Pangthoki Batharum Amada Manasi Kusinaki Bani Nagaland ke Patkai Christian College ki founder Dr. Twisem Sisakta AC Kani Foundation Award of Excellence pirakle Okhruzila gi Sangsad Village tagi Dr. Tusem da mahi masing amadi miyam gi yafana bigi thabakaya tawbigi dama sakhangbu oina mana asi pirakpani Pradhan Mantri Narendra Modi gi pukning gi wa man ki baat ki chamatara manga suba tangkak tha asigi kuntareta Akasvani gi thongda sandokani thoramasi ARR News DD News PMO amasung Information and Broadcasting Mantralogi YouTube channel singdasu live streaming tawgani Akasvani Imphal gi pau tabiri Pradhan Mantri Narendra Modi hairi Variki Tabak Haireba Miyoshinda Chehigi Piba Biza Kota Lising Kundegi Lising Marfudra Hinkat Anaba Germany na Warip Laure
New Delhi ngasi 19 suba Asia Pacific Conference of Germany Business ta wa ngangbada Pradhan Mantri Narendra Modi hai thorang asina Germany na varki thabak haiba miyoi sing darkar oiba sing adu phangan bangam lagani amasung leiba ani ge sel tungi mari hena chesil halagani Pradhan Mantri hai Bharat pu chakot hana bahona bada logsing technology innovation amasung infrastructure na khulai oiri Pradhan Mantri hai Varka Germany ga punna thabak tongminerpa chehi kunmanga mapung phare Sri Modi hai leba anige mari asi lakadoriba chehi kunmanga asida amuka hena sesil halagani Mifam aduda wangalgandana Germany gi Chancellor Olaf Scholz na hai Varat asi maling oina ganatantra chatpa khwaidigi chawba leba amadi renewable energy gi lamda khumong soksin na sel tungi lamda su chawna on ba purak leba am ori leba ani gi marakta apaba mari thamnanda ba amadi tengbang na bagi matang da su Scholz na phongdokhi Varat amasung Germany na green hydrogen yauna ati tongan bihiram kyada yana warol sing sahi tongna khre yana warol sing adu Pradhan Mantri Narendra Modi amadi Germany gi Chancellor Olaf Scholz ka New Delhi da awang taki mifam lor batungda sahi tongna khibani Jharkhand Vidhan Sabha gi ahan batangka chemical gi merep che pisam banga si loikhre tangka asida Vidhan Sabha kendra nipu humdoida mathang tagi tara humdoida mikhal pangthokani hanagi Mukhyamantri Champai Sorena Saraikal Vidhan Sabha da merep che pisanki amoromda AJS yogi mako Sudyas Kumar Mahanto na Seli Vidhan Sabha kendra gi merep che pisanki Miripse singi scrutiny thasigi kungani panda pangthokani miriyat lokthopagi aroiba nimitna thasigi kunthadani mara asida raja asigi mikhal gi matam hek lokthokibadegi hojik phawbuda tongan ba mafung kya da thibu humbagi thabu chathabada anya daba polumsi yauna lupa kodi kuntare henbigi senfang fagat pangam khre mikhal gi model code of conduct tuga baga mari lenana FIR taramari lokhat khre Maharashtra Vidhan Sabha Mikhal Gamari Lenana Upa Mukhyamantri Ajit Pawar na Luchingba Nationalist Congress Party ki oina miyoiter ina saba anishibal list ngasi thokre tongan ba rasi dol kya gi mirep sing na makoi gi mirep se sing pisina pa leptri hojik phawboda mirep changa yankhai ni thoina makoi gi mirep che sing pisila khre sit chani marfu ni pan labor rise Vidhan Sabha gi Mikhal mathang thagi kunda pangthokani amadi vote masina mathang thagi kulhumdoi da thigani hojik sana bagi paw Waikhom Chitradhani degi Kha Manipur College Kakching na Sindhu na Chathariba A Pratap Singh Memorial Manipur University Inter College Football Tournament ki ngasi sanakiba match ta Moirang College na Kumbi College pu Panjil ahum amada Kamakhya Pemtona Prabhavati College pu Panjil Mari ahum da Standard College na Thambal Mari College pu Panjil Manga Mari amadi Naurem Birahari College na Kha Manipur College pu Panjil Mari anida thoikre DFA Thawal na Sinduna Kodompokpi Sports Complex Wangjing da Chathariba ahanba L Chandra Kishore Singh Memorial Football League lisingani kunmari gi ngasi sanakiba match ta SOC DEC Wangjing na PALYC Pundraibu Panjil amasino da thoikre Manipur Basketball Association gi meeting makhada Imphal East ki Brahmapur Nahabam Basketball Court ta Chathariba Kunipal Suba State Youth Basketball Championship lisingani kunmari gi ngasi sanakiba match ta LMYVA final changkre semi final da CYLC sanakibani nupagi final da LMYVA ga ESU ga final sanaragani aduga nupigi final da ESU ga YOSC ga sanaragani Longmai Baptist Churches Council Longmai Zone gi Youth Department na sinduna kuntramapal suba mega youth day kam sports meet ngasidagi none jila gi Longmai Part 2 Baptist Church ta hodokre tharamadu da jila adugi Naha Chatret Henmana Saruk Yari Tarani Toy Suba Gospel Youth Soccer Lisingani Kunmari da Khangchiluan Baptist Church na champion oire Tamenglongi Mini Stadium da pangthokpa Gospel Youth Soccer ngasi loisinkhre Tripura da pangthokadaba humputara nipal suba National Football Championship for Santos Trophy lisingani kunmari kunmanga da Manipur dagi miyoi kunithoi saruk yagani All Manipur Football Association na thokpa cherolamada khangatlaba sanaroi kunithoi asi lamlong thongkhong da leiba artificial turf ta hayeng report tawgadabani hairi trophy asida Manipur ga Sikkim ga November 15 da sanagani Chitrabhanu Aroibada maroiba paw amukhana Mukhyamantri Nongthambam Birena Hairi Manipur gi manung hanjina leiba mafam singda mahai masing lamda chakot hanaba amadi anoba khudong chaba kya pinabagi damak sarkan honari Reserve Forest Survey tawno naba sarkan lofkiba warip adu kanagumba miyoi nataga frup amatik mayokta chathaba thong nate pumnamaki yaifena nabani haina Forest Mantri Thongam Bisojina phongdokre
Manipur dengue laina nabagi chang hengelakli haukiba pung kumari da dengue gi anoba case kumapan thengnaki Med Department hairi Manipur gi Tamenglong Sanapati amadi Ukhrul jila da ngasi akak yawn akan manong chugani amasung var ki thabak hairi ba miyoishin da piba bija chehi da koti lising kundagi lising marfuda da hengatna ba Germany na warep laure paulozere